Nokbe lo ni. Nokbe lo. Pading nang, pading nang. Pading nang, pading nang. Pading nang, pading nang. Pangtang nang, pangtang nang. Pangtang nang, pangtang nang. Long live! Long live, long live, long live, long live! Long live, long live! Constitution langdamlo pulo tangte ilitum angdengpi 19 angdengso 1B along ketok do. Je monit atum kedam kevang ke India arlo ke damlong freely pen Constitution ateng langdamlo pulo tangte. Lasi nelitum halapu West Karbi Anglong Vothatlangso LA alongsi nelitum kechengsi Duar Amla constituency pensi nelitum armu chejeng labangso amei APHLC jasemet Article 244A kepachun serakji aphan nelitum armu chejeng ponlo. Lasi labangso amei along abangke jasemet BJP pu nangkokpo, BJP atum abang la APHLC ingtangdet na pu ajoine pensi nelitum aphan armu chejeng longle pu district administration atum aphansi jakong mate warsai kecho-en pon. Lasi halapu nat pulo haladak police atum nangtum ke armu chejeng longle pu. On what ground nelitum abang arju thulo. Kopi a-ground pensi nelitum aphan labangso armu pachejeng longlelo. Pu amatsi alangtum abangke, oh, lapu nake 144 CrPC kepangdak do pu. West anat, ante 144 CrPC ke kopilo itum chini nangkokpo. Lasi CrPC puke Criminal Procedure Code pulo. Komane jongsi kaheno klemdet pulo tangte labangso aron pensi nepdampo police atum. Lapen kekelangji ta labangso CrPC pensi langpo labangso aluthui mate labangso aron pensi. Lasi halapu nat CrPC 144 kepangdak do pu ajoine pen nelitum alo nangpaklangtha pulo executive magistrate aphan alo nangpaklang thekthedetlo. Lake totally si kepachobailo ke dei. Lasi ilitum district administration punon, police punon, mane MAC punon, EM punon, CEM punon, MP, MLA, Prime Minister pen chenglok aron si kethe. Lasi nelitum aphan ni thomkep, ni throkkep kedo nangji apharman tame nelitum 13 days pensi nelitum hong vanglangkoklo. Athema Indian Constitution along ketok do Article 21. Article 21 mate Bharat chari aron alo angdengpi 21 along pulo, "No person shall be deprived of his life and personal liberty except according to the procedure established by law" pusi dak ketok. Badu abangphu aphan ta aron re pen ke nep longle lapen ingsai longle pusi dak kepu. Kechoklim abangphu aphan hedi pisung longle pu la. Lasi haladak Indian Constitution pen thekser thekser atum abang kepu ke heart and soul of the Constitution pusi pulo. Mane lake isi pudamlo pulo tangte akarjong. Dei, la Indian Constitution along achunai ke lahenlo. Laso apotsi nelitum abangke ni throkkep kedo nangji apot abangke ilitum akehai Sir J I Kathar kechipiduk penlo lapen ilitum advocate, a-lawyers atum kechipiduk pensi nelitum abangke ni 13 angbong pen hem kangsam pen vang ongpot. Tangte labangso kachesong along nangtum laso jail kejang aphuthak nangtum APHLC asong pen kopi akemang si nangtum labangso along nangtum aphan jail nangkepon lo, labangso thak than. La akemang abangke BJP atum akemang abang lahenlo, APHLC non ajakong thebomlo, ahokpet atovar si dambomlo, rat atum nangchinibomlo, latum abangke BJP atum abangke akaprek atovar pen ke latum aphan khang un-elo pu ajoksi nelitum aphan kachesong a-leaders atum aphan abangke jail thaplaplote latum pherepo pu jo alam abangke. Pherepo lapen chesong ahelo pu. Are nelitum ke Constitution alongsi, law alongsi kacharchung, kaphere nangji akam avelo. Kevangji lang ahut ta nelitum ke anso sisi pangtangponpo. Athema nelitum sungdet dukdet pulo tangte nelitum aron aphansi kachiki ke dei. Aron si ilitum aphan nangjadunpo, aron si nelitum aphan archakdunpo. Lahenlo alam abang. Kedamtang ahut West Karbi Anglong bilo, lasi East Karbi Anglong nanglitum ahin pen labangso program kedengji aphan chesik ma? Chesik dinglo, lasi non itum arnisi permission endamlo, East Karbi Anglong abha aphanlo, lasi haladak district administration mate la SP atum nangputhulo, lapu nat 144 CrPC kepangdak do. 144 CrPC. Mane CrPC pu ameaning itum chini nangji je, la kopine lason kacharbo nangji ba lason kopine kachethong kachingchek dokok na pu ajoine pensi labangso 144 CrPC abang ke kepangdakdak abinong ke to maintain peace and tranquility, mane ingsamjin amonsam kepadoi aphansi labangso CrPC ke kepangdak. Lasi non higher secondary atum la matric exam dolang apotsi labangso matric exam tangdetlote la CrPC 144 abangke chi-withdraw po pusi SP pen pachinipon. Lasi labangso netum tangdetlo pulo tangte netum abang ako dengponphitpo East anat ta. Tame sir, non dak kachetong aphuthak nangli pisi la rat aphan kethan kangji, labangso aphuthak than kangji ma sir? Rat aphan neli ning aklong pen choro ingtung, athema neli thang kalidet abang neli kethek-o pu kali. Sitame pini labangso Koilamati area arat abangke chinilo je neli ladak pini lapu kevangji pu arjulong pen latum lapuson kachesik pen netum aphan, neli thang thekthedet aphan sitame ning aklong pen latum nangkarcho pon thek apot neli ahin pen tame APHLC representative ahin pen tame neli choropiklo Koilamati arat mate neli pa constituency kethe keding arat atum aphan an tame. Lasi pini ke neli kevang pu kalilo, mane non abangke rat akesung chinisi amethang amethang apharman si kecharjaplo. Mo kevangji nang a-ove aphan kabirti pitekanglo pusi neli ala Koilamati arat atum aphan neli ahin pen choro tekang. Teron ajite pading nang ma? Pading nang, pading nang. Samson Teron ajite pading nang ma? Pading nang, pading nang. Samson Teron ajite pading nang ma? Pading nang, pading nang. APHLC pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. APHLC pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Hemprek longle tik! Netum sangse! Hemprek longle tik! Netum sangse! Hemprek longle tik! Netum sangse! No autonomous state. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest.